Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ, June ha pa 26 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 5 maˬ ka naˆ 4 leh 5, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ hk'a hpehꞈ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve yonˍ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve chaw lehˬ a shu le? Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'aˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ? Teˇ pawˆ htaˇ, paw sha ve chaw teˇ hpaˍ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh jehˬ daꞈ kuiˬ teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo, paw sha paˍ teˇ g'aˇ tawˆ la leh k'oˆ ve, Ngaˬ paw sha la ve k'oˆ ve awˬ lawn chi awˬ hkuiˉ puiˍ chi hk'e te taˍ ve yoˬ. Teˇ shiˉ htaˇ ngaˬ bon yehˬ lo k'ai leh bon ca lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo dollar 20 cawˬ taˍ ve yoˬ. Bon yehˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon tanˇ piˇ luˬ piˇ tuˬ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ ve hpu chi ve 20 dollar chi ngaˬ yehˇ cawˇ leh naˍ, tanˇ piˇ cawˇ leh naˍ, yehˇ cawˇ leh naˍ, tanˇ piˇ cawˇ leh naˍ, nyi ma hk'aw g'aˇ hteꞈ g'awˬ daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ G'uiˬsha g'aˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve hpu 20 dollar chi G'uiˬsha mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon ngaˬ g'a piˇ ve pa taw, ngaˬ laꞈ sheh hk'aw teꞈ chiˉ maˇ cawˬ taˉ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ ka tiꞈ yeˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, ngaˬ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve, uiˍ la daꞈ la kuiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ piˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te laˬ ve pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ paw sha ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ laˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ gaˇ ve, yawˇ ve g'aˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ chi awˬ G'uiˬsha htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ g'a hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw hpehꞈ la tuˬ awˬ pon chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ paˍ ve awˬ yawˇ leh yaˇ miˇ ma ve awˬ yawˇ loˍ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ yawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ hkeh chi teˇ shehnˉ nyiˇ shehnˉ awˬ hkeh maˇ jaˇ. Chi pa taw, yaˇ miˇ ma ve awˬ yawˇ geh lo k'ai leh pawˇ daꞈ-a htaˇ, yawˇ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve pa taw, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ yawˇ chi tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ gehˬ jaˇ ve, shu aꞈ kehˉ vaiˇ jaˇ ve, teˇ hkeh chi awˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ yawˇ g'uiˇ poˬ k'ai leh, oˇ yaˇ miˇ ma ve awˬ yawˇ geh ca pawˇ daꞈ ve pa taw, chaw yaˇ taˍ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ, naˆ tsuhˇ hpawˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw, chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ-a ve ceh kaꞈ, yawˇ lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ-a ve pa taw hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ chehˇ piˇ-oˆ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. G'aˇ chehˇ piˇ-oˆ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ, k'o g'aˇ chehˇ piˇ-oˆ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi leh henˇ yuˬ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ g'aˇ leh shoˉ-e ve ce ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'awꞈ gaˬ puiˉ kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma chi maˇ g'a ce k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a g'aˇ piˇ lawˬ ve awˬ ti shehˆ ti cawˬ ve htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu ve teˇ ti lehˬ, teˇ pawˆ g'aˇ-oˬ ve pa taw teˇ co-e ma g'aˇ-oˬ ve tehꞈ ngaˬ hui shawˍ maˇ hpehꞈ. Teˇ pawˆ g'aˇ ve htaꞈ teˇ co-e ma g'aˇ-oˬ ve hk'e le te shawˍ maˇ hpehꞈ. Tawˇ pa haˉ na g'a ve htaꞈ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ ve, liꞈ henˇ ve chaw teˇ tanˇ awˬ-a ve lehˬ, chi ve teˇ tanˇ htaꞈ ponˬ k'ai ve, chi ve teˇ tanˇ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ-a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, awˬ nu ve teˇ tanˇ htaꞈ yawˇ maˇ k'awꞈ caˉ henˇ leh maˇ k'awꞈ g'aˇ ve ceh k'o, chi teˇ tanˇ htaꞈ g'aˇ leh jehˇ k'o, choˬ kaˬ lo ceh yawˇ g'aˇ ve k'oˆ ve chaw jehˇ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw g'aˇ ve k'oˆ ve chaw hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ jehˇ leh g'a te loˆ loˆ tuˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw teˇ caˆ htaꞈ ngaˬ hui k'ai ve hk'a shuˍ yoˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ gaˬ ve ceh ceh ngaˬ hui jehˇ maˇ hpehꞈ. K'o, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ pawˆ g'aˇ leh peuˬ ve maˇ heˆ. Chi pa taw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh g'a coˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'o, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi, shonˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo huˉ yeˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, teˇ pawˆ g'aˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'aˇ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ lehˬ, k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hk'a shuˍ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ teˇ maˬ htaꞈ teh taˍ leh dawˇ law kuiˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te k'ai tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peuˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. G'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon g'a dawˇ cheˆ ve yoˬ. Ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh dawˇ cheˆ ve teˇ maˬ g'a cawˬ tuˬ yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ ve le, plan to win tehꞈ k'oˆ lo naˉ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ hk'aˇ g'a gu tuˬ yoˬ. K'o shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ gaˬ k'o preparation to win, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hpawˇ lo gu taˍ hehˉ taˍ ve g'a cawˬ tuˬ yoˬ. Gu taˍ hehˉ taˍ ve maˇ cawˬ k'o g'aˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve hpehꞈ maˇ g'a. Liꞈ guiˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ shu g'uˇ suhˍ yawˇ kuiˬ tawˆ leh maˇ liꞈ guiˇ maˇ gu taˍ k'o g'aˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve hpehꞈ maˇ g'a. Maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui kuiˬ maˇ tawˆ leh maˇ te jawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, suh vaiˇ ve k'oˆ ve shaˍ tiꞈ te tuˬ ve teˇ naꞈ kaꞈ gu taˍ tuˬ loˍ ve. Awˬ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ gaˬ k'o, te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve chi ve htaꞈ k'ai tuˬ awˬ pon te tuˬ loˍ ve hk'e le, dawˇ law taˍ ve chi ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ g'a cawˬ ve le. G'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve nyi ma kaꞈ hk'a biˇ g'a cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve yonˍ ve nyi ma kaꞈ hk'a biˇ cawˬ leh ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le lehˬ, shonˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, yaˇ ehˉ htaˇ taˍ leh chaw mawˇ hpehꞈ la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ kaꞈ g'aˇ chehˇ tuˬ loˍ ve, henˇ ve jawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aˇ chehˇ tuˬ loˍ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ ngaˬ hui g'aˇ loˆ loˆ hpehꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ coˇ caˇ loˆ loˆ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ ve, teˇ maˬ g'a-oˬ ve leh pa taw jehˇ k'oˆ leh nawˬ g'aˇ ve chaw oˇ kaˬ lo jehˇ taˍ ve yoˬ. Maˇ k'awꞈ caˇ k'ai-o. Chi pa taw g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ k'oˆ ve chaw suh law hk'a te g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon teˇ hkawˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. K'o nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui g'a g'aˇ tuˬ awˬ pon nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ a shu le k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a g'aˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ g'aˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma loˍ la le k'o, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ hk'awˇ shiˍ awˬ hk'aw lo, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve self control, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yuˬ tiˍ g'a ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awꞈ yuˬ g'a ve, chi hk'e ve chaw ceh tiˉ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'a tawˍ daꞈ ve canˇ paˍ htaꞈ g'aˇ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ. G'a eˍ daꞈ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ g'uˇ suhˍ lo nawˬ gaˬ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve nyi ma, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a g'aˇ piˇ lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ maˇ g'aˇ k'o, shonˇ k'ai tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, jawˇmawˇ Daˍviˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve hkawꞈ shawˍ leh teˇ htu hk'e cawˬ ve Hpiˇliˇtiˆ chaw maꞈ poˍ lonˉ Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ yawˇ g'aˇ ve yoˬ. Yawˇ aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve canˇ paˍ htaꞈ yawˇ g'aˇ htawˇ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo tawˆ la ve pehꞈ ve tzuhˆ ve nyi ma htaꞈ yawˇ maˇ g'aˇ ve pa taw, yawˇ ve maꞈ poˍ Uˇliˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma Baˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ te yaꞈ leh, uiˍ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ te leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shonˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma shonˇ ve le k'oˆ k'o, haˉ chawˇ te leh paw la taˍ ve yaˇ chi kaꞈ g'a suh ve, k'o yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ cawˇ daꞈ leh yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve hpehꞈ la ve, Aˍmaˍnoˍ yoˬ law k'o, yawˇ ve awˬ nyi ma Taˍmaˍ htaꞈ nyiˉ beh ve, ca taw Taˍmaˍ ve awˬ viˉ paˍ Aˍbaˆshaˍlonˍ k'o awˬ hk'aw leh Aˍmaˍnoˍ htaꞈ nyi bawˬ leh tiˇ pehˍ ve, k'o Aˍbaˆshaˍlonˍ awˬ pa htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ leh awˬ pa htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ te leh, awˬ pa Daˍviˆ g'a tu hpaw-e ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo chehˇ ve awˬ pa ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ vaˇ taˇ vaˇ kaꞈ le, hawˉ yehˬ hk'aw lo chehˇ leh awˬ pa miˇ ma teˇ hpaˍ geh zuhꞈ ve teˇ hpaˍ, chi hk'e ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, canˇ paˍ htaꞈ bawˆ leh g'aˇ kaꞈ, nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve pehꞈ ve tzuhˆ ve nyi ma htaꞈ Daˍviˆ maˇ g'aˇ ve htaꞈ pa taw, shonˇ k'ai taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo canˇ paˍ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ leh g'aˇ ve, eˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, awˬ meh bvuhˬ ve paw sha ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a chehˇ a htaˇ, a shu yawˇ ve a loˍ, a shu yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ te gaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'aˇ k'o, oˇ ve lehˬ ngaˬ hui ce k'ai ve awˬ kaˍ awˬ nu g'aˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, shonˇ ve awˬ ceuˬ deˇ deˇ hpehꞈ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o chi ve a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ tuˬ chi awˬ, aˬ htoꞈ ma loˍ la le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ leh ga laˇ ve maˇ heˆ k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'aˇ tuˬ ve maˇ sha. Chi pa taw, yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chehˇ laˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu lehˬ laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ piˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve laꞈ shawnˍ g'a taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ nawꞈ la ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'aˇ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'aˇ ve k'oˆ ve chi teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chiˇ mvuh ve liꞈ 20 awˬ tawehˉ 6 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ lawˬ ve htaꞈ chi beuꞈ ngaˬ g'a shiˍ peuˬ. Yawˇ ve daꞈ kehˬ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ leh yawˇ htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ leh yawˇ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve, g'aˇ shehˍ hpaˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'aˇ chehˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ g'aˇ chehˇ tuˬ awˬ pon ga laˇ g'a ve awˬ G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ, self control te g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ kaꞈ g'a g'aˇ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka nehˉ 4 leh 5 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hk'a hpehꞈ ve chaw hk'a peuˬ lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve yonˍ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve chaw lehˬ a shu le? Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ miˬguiˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve le? Miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve k'oˆ ve lehˬ, awˬ meh bvuhˬ ve miˬguiˬ hk'oˆ paw sha jaˇ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'aˇ suh te k'ai ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve sheˉ lai ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to 40 nyi 40 haˉ caˇ tuˬ ce peuˬ hk'awꞈ nawˉ neˇ haiˬ yawˇ htaꞈ beˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh anˇ tuˬ te ve htaꞈ cuˇ leh yawˇ htaꞈ beˬ ve, haˉ pui shiˍ htaꞈ yuˬ leh hkaoˍmonˇ te caˇ-oˆ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ beˬ ve, mvuhˇ jaˇ ve bon yehˬ lonˉ hk'aw lo te leh pawˆ ce-oˬ. Nawˬ ve hkui sheh miˬ chaˇ awˇ maˇ g'a huˉ tuˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chiˇ taˆ taˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui laˇ-oˬ, nawˬ hk'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ piˇ laˇ k'oˆ ve, nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ maˇ g'a beˬ maˇ g'a lawˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ ca chehˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˍ liꞈ aˉ yanˇ kanˇ paˆ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ maˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ shaˍ lonˉ Doctor Billy Graham, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ awˬ ha te shehˍ hpaˇ, actor, yawˇ shehˍ miˇ taˇ naˉ, hpaˇ eꞈ teˇ hpaˍ awˬ ha te paˍ te tuˬ awˬ pon ca kuˬ laˇ ve awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ jaˇ ve pa taw yawˇ maˇ te. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve president သမ္မတ lonˉ te tuˬ awˬ pon kaꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ lawn k'o, yawˇ tawˇ yaw k'o, tawˇ yaw hkawˇ naˍ peꞈ cawˬ jaˇ. G'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma hk'aw heuˆ jaˇ, bon maˍ puiˉ jaˇ, tawˇ yaw puiˉ jaˇ, awˬ hk'aˇ gu puiˉ jaˇ, mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ k'o daꞈ jaˇ tuˬ ve pa taw, mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ paˍ te la tuˬ kuˬ piˇ ve kaꞈ yawˇ g'awˬ hk'aˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ ceh tiˉ te g'a k'oˆ leh, suh law hk'a te ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ shaˍ lonˉ hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a peuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˉ lai ve kanˇ paˆ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'aˇ leh, chi ve htaꞈ ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh k'awꞈ cha chehˇ sheˍ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ hteꞈ chawꞈ g'awˬ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ meh bvuhˬ ve k'oˆ ve chaw a shu kaꞈ hpehꞈ gaˇ ve, paw sha ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh g'aꞈ leh paw sha jaˇ leh, paw sha ve hk'aˇ suh taˇ pyawˬ te ve k'oˆ ve kaꞈ a shu kaꞈ te gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, aˉ yanˇ kanˇ paˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ k'awꞈ cawˬ a laˇ k'o le, tawˇ a k'o kaꞈ cheˇ ve, jeˇ a k'o kaꞈ hkoˇ ve hk'e le ve hk'e hpehꞈ a laˇ k'o, laꞈ naw juˇ peu a ve teˇ kaˬ le le iˉ kaˆ hpehꞈ ve hk'e le kanˇ paˆ cawˬ a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma kaꞈ teˇ g'aˇ pa a shu kaꞈ chi ve htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve, chi ve hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ve teˇ ceuˬ lehˬ, daꞈ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Chi teˇ hpaˍ chaw miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, teˇ hkui teˇ yanˇ tiˉ hpehꞈ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ve teˇ ceuˬ lehˬ, co co taiˍ taiˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve hk'e le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve miˬguiˬ chi htaꞈ kaꞈ g'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ tehꞈ ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'aˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ maˇ g'aˇ leh miˬguiˬ htaꞈ maˇ g'aˇ ve chaw, G'uiˬsha ve yaˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve yaˇ yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw k'o, miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ pa taw maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ pa taw hpehꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a chehˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw chehˇ leh uˉ peunˍ tuˬ ve loˍ jaˇ law mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve hk'e, ngaˬ hui kaꞈ miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ laˇ tuˬ htaꞈ teˇ nyi le teˇ yanˇ le chehˇ kuiˬ piˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ tcuh k'o, ngaˬ hui htawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ chehˇ ve chaw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'aˇ chehˇ ve chaw, teˇ ceuˬ le le htaꞈ g'aˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ tuˬ awˬ pon leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon, miˬguiˬ htaꞈ kaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ tehꞈ yonˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ ve a shaꞈ hawˉ lo chehˇ ve chaw ceh tiˉ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui gu chehˇ hehnˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo g'aˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve lehˬ, teˇ pawˆ g'aˇ leh peuˬ ve maˇ heˆ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ loˆ loˆ cawˬ tuˬ loˍ ve pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ coˇ caˇ loˆ loˆ cawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ beˇ maˍ laˇ peuˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'aˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve hk'e le, miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve pa taw, ngaˬ hui miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ g'aˇ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ a hk'e le maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui ve awˬ to hk'aw lo chehˇ leh, yaꞈ k'aw beˇ maˍ shiˍ maˍ sheh maˍ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te k'ai chehˇ htaˇ, htawꞈ ve k'aˇ ve tawˍ ve tsuhˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la leh, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ nawˬ naꞈ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve pa taw, co ha hpawˇ lo htawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh a naˍ laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, naˆ tsuhˇ laiˉ ceuˬ htaꞈ yehˇ leh shaˍ laꞈ g'oˍ laiˉ g'aˇ htaꞈ cuˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve ha k'aˉ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo naˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ na-e la tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yehˬ k'a awˬ lawn, hpu law shi law, yaˇ law duˬ law, kanˉ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, nyi ma g'a shoꞈ shaꞈ chehˇ ve, nyi ma hk'aw g'a dawˇ teuꞈ chehˇ ve, nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma nyiˉ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ chehˇ taˍ tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ nyi taˍ ve ceh ceh, ngaˬ hui dawˇ haˍ tuˬ chi hk'aw ponˬ k'ai maˇ g'a. Ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi leh, dawˇ haˍ ve nyi ma nyiˉ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ nawˬ chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ htaˇ, ga piˇ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui laꞈ sheh chi maˇ gaˬ kuiˬ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha laꞈ sheh chi leh ga laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ g'a kaˇ ve pa taw, co ha htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ htaˇ haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˉ neˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ piˇ leh, miˬguiˬ hk'oˆ ha lehˬ ve bon hkawˇ bvuhˬ zuhˆ k'ai tuˬ kaꞈ ga laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ sha cawˬ sha, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ leh yaˇ cuˬ shi fuˉ koˆ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo g'a caˇ g'a dawˬ, g'a veuꞈ g'a deh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ka tiꞈ yeˬ daꞈ leh, daꞈ jaˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve awˬ hk'aw uiˍ la daꞈ la leh, henˇ ve awˬ hk'aw lo shiˍ ve jawˬ ve shawˉ ve awˬ hk'aw lo puiˉ la leh G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ga laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ ve htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ tuˬ naꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha shiˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha mawˬ taˍ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la htaˇ hk'a gaˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh bon naꞈ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.